Театр – чун апачӗ. Республикӑра пурӑнакансем унта ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енри театрсем куракансене тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пеккисен йышӗнче вырӑс драма театрӗ те. Халӗ унта Борис Полевой ҫырнӑ чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх йӗркеленӗ спектакль кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартӗҫ. Вӑй-хӑват, хӑюлӑх, хастарлӑх, паттӑрлӑх, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пӗлни. Вӗсем пурте пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫын пулма ҫак енсем кирлӗ те, палӑртнӑ Совет Союзӗн Геройӗ Алексей Маресьев. Унӑн паттӑр ӗҫӗ пирки кашниех пӗлет ӗнтӗ. 86 ҫапӑҫу вӗҫевӗнче пулнӑ, тӑшмансен вунӑ самолетне тӗп тунӑ. Шӑпа вара паттӑра шеллемен тейӗн. Икӗ урине те каснӑскерӗн шав малалла чӗнекен пурнӑҫ ҫунатти мӗнле хуҫӑлман-ши? Неизлечимых болезней на свете нет, как нет и безвыходных положений. Спектакльти кашни сӑмах ҫаврӑнӑшӗ куракана шухӑша путарать. Чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх ҫырнӑ спектакле Питӗр хулинчен килнӗ Светлана Сверко паллӑ режиссер хатӗрлет. Вылякансене пултарулӑх ертӳҫи хӑй суйланӑ. Кашни сӑнара калӑплакан хӑйне евӗр. Вӗсем пурнӑҫра пылаккипе йӳҫҫи пӗрлех пулнине аса илтереҫҫӗ. Кирек мӗнле йывӑр вӑхӑтра та чунри ҫутӑ туйӑмсемпе юрату ниҫта та ҫухалманнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи йывӑрлӑхсем пусмӑрлаҫҫӗ, анчах та юрату пирӗнтен ниҫта та тармасть. Вӑл ҫулӑм пек тухать, пирӗнтен тухать. Ҫавӑнпа та пирӗн спектакльте, постановкӑра кашни хӗрарӑм хӑйӗнчен юрату кӑларать, юратуна палӑртать. Юратусӑр пурнӑҫ тӗшши те ҫук теҫҫӗ хӑшӗсем. Паттӑр салтак шӑпине уҫса паракан спектаклӗн пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Унта тӗрлӗ ҫивӗч ыйту хускалать. Пирӗн хӗрарӑмӑн вӑйӗ мӗнре пулнине кӑтартатпӑр эпир. Мӗнпе эпир хӗрарӑмсем пире пирӗн защитниксене мӗнле пулӑшма пултарасси пирки кӑтартатпӑр. Арҫынсем ӗнтӗ хӑйсем евӗр кӑтартаҫҫӗ, эпир хӗрарӑмсем хамӑр вӑй мӗнре пулнине куракансем килсе курсассӑн хӑйсенче те уҫаҫҫӗ пек туйӑнать. Театр илеме курма тата туйма вӗрентет. Темӗн пек йывӑр пулсан та пурӑнма ҫунат хушать. Вырӑс драма театрӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗ чӑн-чӑн ҫын ҫинчен повеҫ тӑрӑх хатӗрленӗ спектакльпе юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗнче паллаштарӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.